Guys, welcome back to my channel. Hi, so go no and take a second blog. Horo chung charjona nokhor puja nani bagwi ase watwi watwi tobo kom ta inke sati ti nokhor lykha chung charjona inke noro nai tongdi kita tahu sih puja nani nokhor so banyak tahu nani banyak nokhor itu Amongka bortola brisako watini bagi borok kisako Yung tabo obernogoni netaji club sopaisa আর প্যান্ডেল হিংকে গাড়ি বাই তামজা গাড়ি the design rok bo naithok suka bisingni design rok bo ekbore naithokmani আর osok motai to rigunai kanjak naithok suka koide নীল আকাশে পেঁজা তুলোর মতো মেঘের আনাগোনা এসবই ini last motai nai nokothan sinai tangi hingke phung aiti bongkha afro tinta rok tamkhana আর tabo restaurant habai dinner khai nok thang sinai tinin bage asuk no video